Nah anak Cina lagi lahir di deposito 10 juta, kemudian pas puber wis duwe aset 100 juta. Uang puber di aset 100 juta yang mereka ini kliru-kliru lah iku cek iso mlaku nggak, Mbok gawe koperasi bangkrut, gawe toko pikir temen aku cek iso ndang. Sik anak, -anak iki iso lagi lahir wis duwe utang, uripe dititipno wong pas puber. Kok nggak tak kok pi peluang ta ora Malaysia. Pabrik sing kerjo, kerja aku mlebu oleh ta Artinya bisa kamu bayangkan kompetisinya ini terus kayak apa? Padahal anak ini yang kita adu berkompetisi dengan ini. Memandang ciri agama itu berkompetisi fasta bikul khairat. Pi oleh jubuk setar. Ono wis jubuk setar. Sampai sekedar mempertahankan hidup, buatan, buatan sak. Dan itu yang paling ditakutkan Rasulullah zuriatan apa? No dia melainkan ayat ini harus populer bahwa Quran itu takut sekali ada generasi sing zuriatan apa? No dia Ya, lewat ngaji ini sampai mungkin langsung di penggali ini, terutama sing badi kawin-kawin ini -kawin, sing wis kecelakaan yang wis yang ini kita harus apalagi sekarang di sekarang itu semuanya mudah karek butuh tirakat bangun tirakat buatan kudu sampai poso nih, buat ya, misalnya sampean biasa marung boros gak boros mergo demi anaknya misalnya di duit orang juta aku kena gue tuku HP merek utawa tuku sarung merek demi anaknya buat investasi kan, mudah sebetul, sebetulnya mudah kan? ciri agama itu mudah yuri dua bikumul yusro di atas kulon ini kumun gak ada anak kali kulon ini buatan suke omah kulon ini kok rapi tapi pirang birang mereka tak pikir-pikir sebenarnya -pikir, anakku melarat minimal di rumah kulon di rumah telu apa papa Ya ora ono sing tapi akeh. Kepikiran kula anak anakku papat itu sitok-sitok. Dadi -sitok. nek neng-nengan wis rasa omah kan bisa dilihat. <tik> tapi ini penting karena bagi saya jangan sampai nanti anak saya pas latihan dakwah, latihan niai masih berkutat urusan keluar keluarga. Kita bukan karena materialistik atau kapitalistik boten. Pertimbangan kita agama. Pertimbangan kita apa? Agama. Dan ini yang harus diperhatikan para santri. Kalau ngaji ini bukan main-main, lho, -main, okay. saya bertanggung jawab di depan Tuhan. Sampai pentingnya Omah, kenapa saya senang gawe Omah? Ini pentingnya Omah, sahabat Ansor itu di dalam Allah ora krono iman nih. Sing didisenok masalah gawe Omah. Ini disebut neng Quran, waladi nata bawa udaro wal iman. Tegane surat hasr, surat sahabat itu di dalam Allah, sahabat Ansor itu di dalam Allah nabo. Sahabat sing itu sobo, nalan wong ake, tabawa kang menyediakan sobat daro Oman, oh lagi wal iman alan iman. Waladina tabawa udaro wal iman. Yuhibbu nama najaroh ilaim. Jadi bu cerita aneh. Sahabin pidina. Niku wanten tujuh puluh sahabat ansor sing pas musim haji ketemu kanjeng nabi. Ya Rasulullah di banjir dengan neng Mekah di Sio Sio pindah mawon teng Medina. Apa yang dilakukan sahabat Ansor pertama kali? yaitu nyedia no jatah omah yang nanti dihuni Rasulullah dan para sahabat muha sampai Quran ngelem sahabat ansor jenis tabawaut, dar. kuih sobat yang no misalnya dakwah ngisor kali ngisor jembatan paham <guluhi> <guluhi> Mulai kula lewat ayat niku seneng kula gawe omah. Tapi mboten kula niati kedonyan, anggap saja itu sarana perjuangan jika masalah rumah selesai paling tidak anak kita saat puber saat beranjak dewasa pikirannya wis dakwah cokoy ustad tuh saat neng deso itu pikirannya dakwah banter rumah numpang mau nak rapat aja jadi rumahku ya. nak mertamu aja jam sak ini pas on ipku nomor tuaku, aduh, waduh apa rapatnya pelaturan ini birang pirang lah numpang ya resiko nih numpang kan kakek pelaturan nih gitu. nak dulan jayam ini ya, pasti ku nomor tuaku rumah ya jayam ini pasti ip nyetel di TV peraloroh jajan lo mendewe keweh rapat nanti jam luruh bengi gitu, sampai subuh semua nih lorohi sama om omah-omah itu hebatnya Quran sebab itu sampai Medina itu disebut Darul Hijrah, omah gitu mereka istilah omah itu yang dipakai Quran tak bawa utdar wal iman lah kita sekarang tuh lemah sekali kita kita orang sholat tuh lemah sekali Mondo tanpa visi, nyai tanpa visi, Mbak, sak melaku nih, dia menang di sini sini, ini, sak melaku, iya sak melaku itu memang tidak apa apa, tapi urusan ini ini berjalan secara cepat, paham ya? Kesalahan tidak cepat, cepat, yuk kalah, nak kalah kita disalah no pangeran, mereka kalah kompeti, kompetisi. Durian sama tak ceritani, ini kulo cerita, khas seorang alim kulo cerita sahabat riyen saking kuatir setiap saat perang karena kondisi nopo perang niku turu mawon pinggire pedang sing sahabat marat-marat itu nak teng dalem nganggur gawe panah sehingga setiap kali ada instruksi perang dari nabi itu mereka dua duwe 20 anak panah karena setiap kali ada kondisi emergensi, darurat perang orang kok wis melarat terus turu-turu karwane kok nak ngongkon ah, perang pas camuk lagi gawe panah Wong kafir sini panah ya, kue lagi gawe karena barek mana? Ya. Itu saking hebatnya sahabat, jadi sahabat itu luar biasa dalam dalam berkompetisi kebaikan luar biasa. Mereka si apa? Sebab itu Allah gada sunnah. Setiap kebaikan disebut di Quran di dengan redaksi wasariu fastabiku wasari ulan gegancang ono siro kabe. Musaroh artinya alon-alon asal kelakon apa gegancangan cepet-cepetan cepet-cepetan fastaku maka berlomba-lombalah tidak ada di Quran yang menyuruh obriw, tenang, tenang. semua bentuk kebaikan dengan si wasariu fastabiku Fafirru ilawah firar melayu nama melaku melayu lagi nah, tombotan seneng filosofi alon-alon asal napa? kelaku wah sing dolim buah antar yuk yok masuk adat-adat tapi kalau buatan kampanye lebih cepat, lebih baik buatan Allah, Allah, pas ngaji, Allah, istiqomah, Allah, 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 mungkin Berarti Allah, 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 Gua bakas pite, Allah, pro Allah, Allah, pite ekonomi Allah, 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 pun Allah, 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 lebih Allah, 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 Wah, yo parah ngono. Mboten kula mboten ati guyon nggih. Panjen kula serius iki. Kula nak gadah pendapat karena ini urusan agama. Ini pun kula pikir tenang. dan saya tanggung jawab di depan Tuhan. Kula tapa panutan kula ini Imam Bukhari. Imam Bukhari itu satu hadis di dua rakaat. Saking takutnya kalau hadis itu do'if atau mudhu. Padahal beliau sudah melakukan cek and recheck secara ilmu jarh wa ta'dil sudah dicek. Tapi wa semanten masih disolati. Saya juga sama, mungkin tidak se ekstrim mampu hori, tapi kalau saya kalau punya pendapat untuk agama itu pasti saya istiqoroh karena ini masalah agama tanggung jawab saya di depan allah nah dengar tapi sampean paling banter sampean kecewa terasa seneng nenggulo itu sepele ini nyerolor sepele banget tuh urat senengi uang gitu biasa disenengi ini apa biasa ngelonteh sing seneng aja mau naik kiai nah kalau nu jalan kalau sederhana kue jadi lonteh ya no sing seneng nu no sing gedeng jadi kiai ya no sing seneng nu no sing gedeng regane urip maling gak maling, sing ya kayak hobi ya. dia ini udah ikatan maling dewi an jurai ini perlu keluar atau ya. bahwa kesalahan itu harus kuat karena semua redaksi kesalahan tentang Quran itu tidak ada sing alon-alon asal kelakon semuanya dengan redaksi wasariu fafir fafiru fastabiku tidak ada yang bahasa umsu kon mau aku buat fafiru ilau ilau Kanjeng Nabi tak hati satu sih ngotot al firor al firor ya ibadah wa, ayo lari ayo lari. Karena kebaikan sekali kalah setar kalah kompetisi akan kelindas dengan keba kebatinan. Kalau tak jadi tong ini ini tak hadis bineman. Kalau tak hadis bineman. Kalau nu dua jamaah kata, sebagian mereka orang kaya. Nih sebagian mereka orang kaya sing tidur miliaran nanti tanggal dulu, Pak Bah, saya ini orang kaya, punya uang satu miliar, itu menurut Pak Bah dipakai apa? Saya inginnya ya dapat dunia, dapat akhirat. Jawaban saya gampang. Pak. Kamu tidak harus ngasihkan uang satu miliar itu menjadi masjid, tidak harus. Beli tanah di kawasan netral di tengah kota. Sertifikatnya ya untuk anak kamu. Berapa itu jadi amal baik saya, Pak Bah? Kan tidak untuk masjid, tidak untuk madrasah ya itu nggak apa-apa sertifikat kamu untuk anak kamu tidak apa-apa <tuh> tapi niati bahwa dengan kamu miliki minimal tidak menjadi tempat prostitusi tempat nikmat. ini pentingnya sebuah kompetisi misalnya satu tanah di tengah kota Bojonegoro atau di Surabaya atau di Jogja misalnya 400 meter persegi sampai beli satu miliar tanah ini kan menurut hukum demokrasi terserah yang punya kan nak sing duwe wong soleh pak kaji umpama ada di masjid atau ada di madrasah tetap dalamnya pak kaji engkau subuh subuh nabi metu bawa tasbih maghrib maghrib bawa pak taji mebu mah bawa tasbih tapi kalau yang beli orang nakal tuwak awang rabu tanpin gue gitar metu ya setengah gue minuman ngefly nah padahal dengan suasana pak kaji ini itu dengan sendirinya meskipun tidak masjid loh ya dengan sendirinya tangga-tangganya apa yang geniklam sungkan oh iku kayak Pak Kaji soalnya, mau Quran, sungkan geniklam gitu. berarti radius dari sumas itu minimal radius 100 meter persegi dari sekelilingnya akan menjadi suasana soleh. paling tidak tidak terjamah suasana maksi masih ya sampean Hasanah dunia karena tetap milik anak anda wafil akhwati khasana karena tujuan beli adalah mengantisipasi kedoliman ke kemak siatan ini Gak apa cocok nih. Kulo ra rugi, maksudnya di sambil ya. Kulo gak tetap daerah no jeneng anar di nileng akhirat ya. Tapi kayak jogi kaya itu mah, karena aku ramah manfaat wah itu lah. Malah nih jadi kayak yo tirakat bareng. Acara kayak ini rati rakat lah. Subang no podokku, aku bangun podok jadi. Lalu jeneng kayak ratirak, rati rah, rati Artinya ini begini loh. Dan sama nih so mikir. Hal yang sebaliknya bisa terjadi secara ekstrim saat uang nakal tuku itu satu miliar gedung yang dibangun mungkin niklap di atau karaoke atau tempat-tempat nakal yang lain paham ya? mau nah, ini pulau nyewon guys nak memiliki wonton jamaah yang suka ini seneng tuku tanah betul apa nopo terutama tanah yang berpotensi dipakai kedoliman misalnya pinggir jalan pinggir jalan itu kan tanpa tuan ke depan nanti di era modern pinggir jalan tanpa nopo tuan jadi suasana di situ terserah yang puh, yang punya asing nah, dua pak kaji melebu mutu pak kaji gue tasbe Ya sing nakal metu metu kan kita. Dan itu kalau kita ndak kalah kompetisi ya, ya, pasti begitu. Iku wingi pas umroh bareng kula cerita Pak ba. Saya kemarin beli tanah itu sekarang baru sekali. Dia beli 250 juta, sekarang ditawar 600 juta. Terus saya tanya, tapi tidak saya jual, Bapak. Ba. Kalau yang jual, kudu solehnya lebih tinggi ketimbang saya. Karena kalau yang beli itu tidak soleh, nanti jadi Ya potensi maksiat lagi. Kalau nak masalah ngotot yang gawe guru kulon, Kiai Mbah Bahmat ya, Kiai Memon, guru kulon, Bahmat lah Memon. Kiai Bayemon. Kau tuh cekiling. Niki cerita istihadnya Kiai di perbatasan Jawa Tengah Jawa Timur itu ada warung pantura itu miliknya Gus Said, Gus Said itu murterannya Khin Tanah itu dulu mau dibeli Cina 2 miliar atau 3 miliar zaman itu uang 3 miliar itu banyak sekali. Terus banyak kaji-kaji yang ingin ke tanah di kawasan situ. Lu guru-guru Kue atau rakaji timbang tanah buat Karena apa? Efeknya luar biasa. Kalau tanah itu jadi milik uang Islam minimal, nggak menjadi tempat maksiat itu minimalnya. Maksimalnya syukur-syukur menjadi suasana toat, nggih. Kalau pun menjadi suasana toat minimal tidak menjadi suasana Allah maksiat. Dan sampean bayangkan perbatasan Jawa Tengah Jawa Timur pinggirnya gue serbong, serbong gue ya, untuk lokasi lokalisasi ini setengah nonton. Nah berhubung saya gitu kayak warungnya bahasa eh di orang santri gue Alfia, orang ketunan mireng gue Alfia, kesak kesih. Soalnya walhasil masih tak bingung lagi, cek cak tarongan Lah anak itu sing tuku uang nakal. Sing bengi bertebaran gue bang. Nakal. Berhubung warungnya santri, lah malah kiai kiai komentar kiai kok kecuhnya. Nah, ini repot nih, um, so wong jeringki, urai repot. Raro istirahat, yo, wong. Oh, roh yang naro kiai suka, udah kiai nopo. Betul, ya, wong boy istirahat sih, dia tuh, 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 lebih Utak kiai, <-taki>, lo, mesum, <laughs> <laughs> uh, lo, ulai sekuaman suudon, lo, lo, cek seneng ya, suudon, lo, lo, Barang kiai suka, dari kiai nopo. Lo, pulau termasuk yang dukung, saat itu saya itu terproses ini kan dia itu tadi hitung-hitungan istihad sekali salah langkah itu fatal coba sekarang sampai berpikir, Surabaya itu kota besar kalau yang di dekat-dekat Masjid Akbar dekat Sunan Ampel dekat Masjid Kemayoran akan menjadi suasana Islami sama yang dekat Doli juga akan menjadi penjualan kondom obat kuat dan sebagainya karena cepat-cepatan kompetisi cepat-cepatan membuat suasana coba kalau misalnya desa sini ada kelompok ngaji gini wong gojalalen kurasing berkuas biasa nong wong gue tafsir gue kitab misalnya neng kene gue suka nakat misalnya terus dia ini suasana gue gitar tiap sore ono cah gitaran suwe suwe sing gue kitab sing isin berkuas kalah kuat gak kelompok sing gue tapi nanti yang gue kitab oleh kuat sing gue gitar sing isin tuh disi disi an kompetisi saya punya santri di Jogja, di perkampungan orang nakal. Diambai yang suge. Gus saya itu punya uang 500 juta saya itu udah alim, tapi saya seneng jenengan. Cara jenengan dipakai apa? Ki gaya pondok putri. Nah, kalau rakyat ya, ikut pondok putri. Tapi kalau syarat ya, kudu mewah. Nah, elek haram. Nah, terus fatwa, nah elek nopo haram. Lalu nah, terus tujuannya apa? ini pondok putri radiusnya itu dua ratus meter persegi. Sing situ tak ada kok pol kulon. Sing situ tak ada kok pol Nah, tujuannya nopo, bos pokoknya anu, tengok nopo, eh naik lagi tak pak menaik tujuannya nopo, <tuh> mohon kondo. <Mereka>. Terus <tuh> kalau cerita sampeyan sampean juga kudu ngale. Sementing mbak-mbak yang sudah jilbaban itu kalau pagi ngaji di pondok timur, sorenya di pondok barat atau sebaliknya. Sehingga di kawasan situ terbiasa uang melaku jilbaban nutupi aurat. Ini harus menjadi suasana, jangan sampai suasana diambil alih, singkulina liwat, wong katoan ancekak, blodor, ketok payudara nih karena ini efek sosialnya luar biasa kalau suasana nakal lebih cepat sing jilbaban sing isin. nah suasana jilbaban lebih cepat sing blotor izin ini hukum sosial dulu mandi tenan saat ini pun berjalan dua tahun mandi akhirnya sing biasa karena nanti kan minimal celana nanti izin mereka kan kontrasin teman masa uang jilbaban di jajari uang apa ada yang cekak, lana celana, ada mirip tuh, gak, gak jumlah teman-teman. Ini pentingnya kompetisi, ya <tuh> <tuh> pentingnya kompetisi tapi buatan kampanye loh memang sama lebih cepat lebih baik buat saya buat buatan artinya semua redaksi Quran tentang kebaikan itu pasti dengan redaksi fasadikul khairat fafiru ilawah wasa Rio. semuanya bentuk cepat cepat firor karena sama yang khawatir darah nih kampanye ya kalau sudah baik lanjutkan kan, kan gampang itu ben, -ben. <tuh> Ini pentingnya ngaji, kita punya sanat keulamaan, keluarga ada sanat tuh guru-guru. Niku riyen Mbah Mun kalian Mbah Matu sampai ngonten tiang-tiang belitung niku apa tana tanah teng Cina dikandani. Gak adol tanah kok opo? Nggih kaji, Mbah. Sing nuku sapa Cina atok ora kaji. Perhitungannya bukan bukan nilai jualnya, nilai efek napa? Sosial. Paham, gue? Kan? kalau terus mboten gedeng Cina nggih mboten Cina sing apik nggih kata masuk Islam nggih kata. Cuma efek kan bisa kamu bayangkan, efek dimiliki non muslim dengan dimiliki muslim kan iso mbok etung to nggih elek, elek Pak Kaji nak duwe tanah minimal di omah anake sak elek, elek Pak Kaji nak esuk maca tasbih mubang-mubang kok sore maca tasbih paling gak suasanane Pak Kaji mlebu metu gawa tas sak api-api wong zalim to mbok gitar ngalor ngidul magrib-magrib nyetel tip wis paling apik lah lha nah elek terus dadi produksi sabu-sabu to malah ini penting iki, mulane sampean kula nyuwun nggih, nek sing sugih atau setengah sugih, nanti duit tuku tanah terutama yang potensi untuk kemak Niat ibadah niatin apa? ibadah buatin niati taksirul mal buatin niati apa? ibadah nak sampai rasuke kayak ulo misalnya ini santri ini sing suke nak sampai rasuke rati konco mau suke kesempurna sholat mau tengok mak <laughs> cek siale rasuke rati konco mau nobo suke kok entek urip kok ibadah nobo tapi gula alhamdulillah kaya. ajaran gula mau tenu diterima betul diterima luas di Jogja, di Madiun diterima luas sehingga orang-orang kaya itu, <tinyat> itu saat ini kita mikir itu tak rasa-rasa no, tak tabung di bank manfaat orang orang ibadah nah tak tukang tanah sawangan ini paling tidak menolak potensi kemak sihat minimal itu menolak potensinya padahal cara kaya dafek ke darul mafasid mukot damun ala jalbil masoleh semua bentuk antisipasi terhadap kemafsadahan semua bentuk antisipasi terhadap kemungkaran itu sudah ibadah ibadah. Nanti kalau saat ini di kota santri-santri di tanah tempikir kota, sering ke kota. Warti ini songkok tuku enam ratus juta, saya ditawar warna miliar, gue sering ke kota. Pak Bah ini gimana? Malah mau dibeli sama pengusaha itu, sudah naik tinggi. Itu bodoh, bodoh, benar. Wah, sebenarnya betul kudu sing tuku, wes soleh di bank yang tuh udah udih. Kulo nu kurasa tenan nggih ngaji kulan nu miduha ula iwa ula imin repi. Sama. Doli juga melahirkan komunitas rezeki. Sunan Ampel juga melahirkan komunitas rezeki. Konser musik yo ngasil lo dhuwit, kiai pengajian yo ngasil lo dhuwit. Wisata Hongkong yo ngasil lo dhuwit, wisata Ka'bah nggih ngasil lo. Cuma kan akan naif ketika wisata kebaikan amburadul sing maksiat melet melecit ini yang kita takutkan. Zuriatan apa? Dia. Mulanya ketika Rasulullah wafat, ini Rasulullah itu wafat. Iku Abu Bakar memanage negara secara rasional, secara negara modern. Iku ono presiden, ono Umar, ono Wuzar. Kenapa Abu Bakar tidak niru persis kajing Nabi? Kajing Nabi tidak pernah memposisikan diri sebagai presiden, sebagai kepala negara. Tapi era Abu Bakar di secara rasional, secara hukum negara modern. Iya, presiden, kono gubernur, gubernur, ada menteri. Abu Bakar bertindak sebagai khalifah, gubernur yang Mesir, Amr Nu'as, di Sam, Muawiyah, di Madinah. Sebenarnya di secara nomor modern. Kenapa Abu Bakar begitu? Karena kan tidak lucu ketika negara zalim di secara modern, sing negara ini santri di secara ambu akhirnya kiai sholat di tamu jam 11 bengi pak kiai wapi antamune ini pati jam. akhirnya kiai ini lagi rong tahun kiai matek ya kira istirahat paham ya terus ngono tamune pasien kabe wong diutang wong bingung ka? Ka? di petu ika semua dolem mengatur negara tertib tamu itu prosedur ini penting Nanti sih kalau kenang saking bapak nu sering ngendikan, wes ahak kengandilah aku, aku nyai gue su susah jadi kiai rata tertib itu susah nah contoh gampang kiai yang nggak tertib misalnya ngeten sampean jadi kiai apian anggur wong bertamu padahal yang sering bertamu itu nabi sering wes kendel bertamu nih kiai kiai supaya boleh ditamu nih wongiku wongiku hobi wong seneng suan kiai lah agar yang sering suan sampai yang takono kiai lihat terus naikku ya sering suan kiai ku mau suan hobi jadi nak suan kiai ada mati ini wes dia omah bujuk nengamuan Suan kiai kan oh aturan itu, misalnya di jam yang memang jam menerima tamu. Terus kiai itu kan tokoh agama, mestinya konteksnya juga hal agama.